puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang iyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, 4 minutos na nakalabay ha alas 8. Martes kita nga adlaw, Hulyo 28. Kumusta kam, ilabi na an mga loyalista han Good Morning Eastern Visayas? Kita an magkakaurupod kalarakan. Kasakob hin usa ka oras ngada hiton alas 9 yana nga morning han Martes. Siyempre, ini nga programa, mas pa nga ginpakusog an gin-urusa nga pagtatarambayayong pagbuburublig hadton PCO, Presidential Communications Office, and siyempre an aton ka-partner ha academe adton VSU. Hain man kamo nga dapit hiton Eastern Visayas hiton Pilipinas, maupay nga aga, maadyong buntag, mabaysay nga morning. Kun hain man kamo nga dapit hit world, good morning, good evening, good noon. Yes, para ngada hadton nagwa-watch han live streaming, nagmamati han radyo, o di kaya ha PBS receiver. Damo nga thank-you. Yes, ngan yana nga semana hiton pagmamayagpag kalarakan han Good Morning Eastern Visayas, an iyo mga ka-partner ha DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, iton magtitimon, nganhi kami in ginpapalangga hiton amon SM ni Ate Ruth Rivera Abunda, ngan an aton yana ka-partner, pisak lawak master control, iyo kay RV, an amon super taking engineer, Engineer RV de Dios. Ngan siyempre, kami naupdan adto an amon mga risgaduhan nga mga kausa production team, para an amon ipapahat nga balita unyang taud-taud. Didi ha amon nga syudad han Borongan, nagtaligsik kami didi. Pero sugad hin masalir daman ni Mister Sun, salit ingat-ingat, laging handa adton aton mga kapatid. Uy, adi na an aton mga ka-PCO, mga ka-VSU. Uy, adi na an aton mga my friend. Ka-RP, Javic Epis, musta you? Regards ngada hadton aton mga kausa ha Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod nga ginpapalangga ni SM Dodans Alaras, ni Ate Vic Gumban, yes, ginmamayuyo liwat ini hiton RD, hiton PIA, ni Ate Vic, ya ini iton masasaligan liwat nga kawani hit Info Scene Eastern Samar. Ginpapalangga ini hira ni RD Rian Arento. Ngan, uy, adi hi SM Jean Nabelon. Para magpabilin nga gwapo, permi hiya nakakalo. Yana man ito nagmamayuyo, ito naton mga kausa, dida naman DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Siyempre, an aton sinasarigan nga academe, adton VSU, pinaagi hadton ira sibianan, DYDC. Ada po hi Ate Mikay, Micaela Gongora. Siyempre, ada liwat na may ti iyo Kuya Claudy Gayunday, ira naman ini ginmamayuyo da may hiton presidente hiton VSU, hi Ma'am Doktora Pros Ivy Yepes. Sige, diri naton na paglanganon. Ano kaya an ginkakabisihan na naton mga ka-Good Morning Eastern Visayas? Didto ha Sugod, OG, ngan didi naman ha amon na Info Scene Eastern Samar, siyempre, didto ha Baybay City. Didi ha amon yana, naarangkada, nagtatarambayayo ngadton LGU Borongan with PHIVOLCS. Nagdudumara yana hin o iginpapailarom yana hin paghag-id han PHIVOLCS, Philippine Volcanology and Seismology Institute of Philippine Volcanology and Seismology. Adto namon didi, mga kapitan. Thanks so much, PHIVOLCS. Para hiton pagtaga disaster preparedness. Makainlanay kita, Kuya RV. Sige, ngadto kita. Pasadahan naton ngadto naman ha Sugod, Southern Leyte. Mangadto kita kan hiluag an Basilan. Kadto naton hi Kuya Jeffy Epes. Good morning. Good morning, Eastern Visayas. Jeffy. Yes, daghan kaayo salamat, Ate Sok, ug sa aton mga kaubanan diha sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Maadyo nga buntag ni Sir Gina Vilon ug sa aton mga kaubanan sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Calbayog, kang Ma'am V Gumban ug sa tibok, ano, sa PIA, labi na sa aton nga regional head, si Rayan Arinto, and kang Ma'am Mikay ug sa ato usab diha nga mga kaigsunan, mga kahigalaan sa VSU diha sa DYDC-FM sa Dakbayan sa Baybay. Ako si Buli Uno, gikan dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte, maadyo nga buntag kanatong tanan. Maadyo nga buntag gihapon, bisan pa og madag-umon ang nasinati dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte. Gumikan lagi kay ato makita sa kawanangan kining baga gyud nga panganod. Gani sa ubang bahin sa Southern Leyte, naanay pagdag-om, ang uban usab is wala pa, pero baga gyud ang panganod. So, dakog tsansa nga aduna gyud masinati nga pag-uwan. Ato nga pahinumdom sa ato nga mga kaigsuonan, labi na sa ato mga estudyante, sa ato mga kaigsuonan nga adunay trabaho karon nga dili gyud makalimot sa pagbitbit sa inyo nga payong, raincoat, uban pang proteksyon sa ulan para dili kamo magkaproblema in kaso aduna gyud masinati nga pag-uwan karong adlaw nga Martes. Sa peace and order situation, sa nakalabay nga 24 oras, wala man ini mga dagko nga panghitabo, no, ang na-record dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte. Inon pahinumdom lang gihapon sa PNP sa tanang mga motorista nga always mag-aamping gyud sa atong pagmaneho. Once gani makainom og ilimnong makahubog, dili na gyud magmaneho. Labi na diha sa 5th District sa Leyte, kaniadto nakalabay nga weekend, diha gyud ubay-ubay, duha ka buok ang disgrasya nga nahitabo and nisangpot sa pagkamatay sa tanan sa duha pod ka mga drivers sa motor. Gumikan lagi sa matud pa, ang driver is nakainom og ilimnong makahubog, and mao gyud na ang pahinumdom usab sa mga kapulisan nga mag-amping. And usa diay pod sa hinungdan, no, kini laging tungod sa mga iro nga latagaw diha sa kadalanan. So, hopefully, ang ato matag barangay, ang ato nga mga kaigsunan, labi na kato namuhi og mga iro, kinahanglan responsable kita nga kining nagabuhi og mga mananap para usab dili kita makaangol sa kinabuhi sa ato nga mga kaigsuonan, labi na kay kini mga iro magpataka, nara man, wa may hikot, wa man gibutang sa tangkal, naa lang diha sa dapit sa kalsada magadagadagan, and timing usab sila nga pagtabok sa kalsada, naa poy motor nga kusog padagan sa kalsada, nakaangmong og kinabuhi gyud, duha ka kinabuhi niadto nakalabay nga weekend diha sa 5th District sa Leyte. Samtang ari ta update sa SOLECO sa pagkakaron, wala man ini gipagawas nga update or advisory ang SOLECO kon Southern Leyte Electric Cooperative nga adunay pagkapamp sa kuryente karong adlaw, gani hangtod karong ugma pohon wala poy gipagawas nga advisory, and hopefully wala po tay mga emergency power interruption karong adlaw nga Tuesday. And update lang ta, ang provincial government sa Southern Leyte magpahigayon og pagbisita na usab sa kini nga proyekto nga Project Mian sa mga kalungsuran. And I think ang schedule is ang Tomas Oppus or Malitbog this week. Malitbog karon nga semana diha sa Barangay Tigbawan, bukid nga barangay diha sa lungsod sa Malitbog. Magdala og nagkalain mga serbisyo gyud sa provincial government aron makapahimulos ang ato mga kaigsunan, and gi-target na karon sa provincial government nga dalhon kini nga programa ngadto na sa mga bukiran nga barangay para gyud ang mga naa sa bukid nga area makabenepisyo sa nagkalaing mga serbisyo nga itanyag or mga serbisyo gikan sa gobyerno. Jebe. Okay, oh, yes, Ate Sok? Yes, dida ha iyo, ha sugod Southern Leyte, nag-abiso ba iton iyo electric cooperative hin pag-umento han taripa han iyo kuryente? Yes, Ate Sok, niadto pa nakalabay nga semana, no, nagpagawas naman og advisory nga aduna gipagkunhod, pagsaka, actually, pagsaka sa presyo sa kuryente karong buwan sa Agosto. And mao lagi nag-iingon nga pipila na ka buwan nga aduna gipagsaka sa presyo sa kuryente, Ate Sok. And gikalipay naman pod sa tanan nga mga MCO, kon member consumer owner sa Southern Leyte, gumikan kay bag-ohay pa man nahitabo lagi ang AGMA, actually, niadto pa nga Sabado, and sa tanang mga nakarehistro, no, aduna gyoy deduction nga 300 pesos, dako na kini og tabang, Ate Sok, sa ato nga mga kaigsunan nga 300 pesos ang deduction sila nga August bill nga kuryente. So, mao lagi na, ang pahinumdom po sa Soleco nga magtipid kita, kining dili ta palabi gamit sa ato mga kini appliances, no, labi na katong walay mga, dili kaayo importante para usab maka-save kita nining ato nga kuryente, labi na kay padayon gihapon ang pagsaka sa kining bill sa kuryente. And kagahapon di, Ate Sok, ug sa ato mga kaigsuonan, no, gumikan kay nahitabo man ang SONA kagahapon, and usa gyud sa gi-highlight is katong plano ni President nga tangtangon na ang katong system loss o systems loss. So, dako gyud tabang kini kon maaprubahan ang usa ka pag-amyenda sa EPERA law, and sa ato pod nga nakuhang information gikan sa ato mga kaigsuonan, gikalipay nila kon matuman gyud an naasoy nga saad sa SONA sa ato nga presidente. Kay didi ha amon, nag-increase kami hin 1 peso para yana hadton amon bill nga makakarawat yana nga Agosto para han konsumo han bulan han Hulyo. Pero eto, in patikim la kay igin-defer anay han amon kooperatiba an pagpatuman hin haros 4 pesos nga aumento. Asya ini it amon didi pag-aabagahon masunod nga mga bulan. Okay, so, mao lagi na giingon, no, halos kitang tanan nakasinati man ining problema lagi sa pagsaka sa presyo sa kuryente. Sa muna nga atong tabangan ang atong kaugalingon, mao na giingon nga mag-save kita sa ato nga kuryente. Okay, Ate Sok, ug sa atong mga kaubanan, ani ana ang mga headlines dinhi sa Southern Leyte. Kalambuan sa lungsod sa San Ricardo, pagatutukan sa LGU. Opisyal nga website sa Saint Bernard, ma-access na. LGU Hindang nagsaulog sa ika-52 nga Nutrition Month, and ang first SLP MFC nakighiusa sa declogging drive sa LGU Sogod. So, atangi ang detalye sa mga balita nga aton naandam ug naandam sa aton mga kaubanan para karong adlaw nga Martes. And sa ngalan sa among station manager, Sir Dindo Alaras, atong kauban sa Pikas Lawak sa Master Control, Kuya Jun Antegra, kini si Jevic Epis. Once again, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, tikang didto ha Leyte, Sogod, Southern Leyte, mabalik kita ngadi ha Eastern Samar. Aton naman kadtuon ni Ate V Gumban han Infosen Eastern Samar. Good morning, Eastern Visayas. Yes, thank you, Ate Sok. Maupay nga aga, maayong aga, good morning. And of course, iton imo mga kasugbong dida DYES. Maadyong buntag gihap, Sir Jevic, ngan han imo mga kaupod dida ha RP Sogod. Ngan syempre, ano, good morning liwat, SM Jean, ngan imo mga kaupod dida ha DYOG Calbayog, ngan the same goes to our partner in academe, Miss Mikay, han VSU. Maupay nga aga, ngan syempre, maupay nga aga liwat hiton aton mga listeners ngan viewers ha Facebook Live hiton aton tagsa-tagsa nga Facebook pages. Ha ngaran ni Sir Rayan Arinto, Regional Head han PIA Eastern Visayas, ngan Sir Samuel Cadnido, an Infosen Manager han PIA Eastern Samar, ini hi V Tolentino Gumban nga iyo makakaupod yana ha Tuesday edition hiton aton programa Good Morning Eastern Visayas, yana nga adlaw, Hulyo 28. So, tomorrow, ano, buwas nga adlaw, there will be another big event for Eastern Samar, Ate Sok, ano, aton papanagbalayan dinhi ha probinsya han Eastern Samar, an Rice Derby 2026. Buwas ini, ano, July 29, an opisyal nga paglansar. Usa ini nga dako nga event para ha sektor han agrikultura, ngan ini in pagbubuhaton ha Barangay Gap-ang ngan Hicontol area ha bungto hiton Dolores. So, ginaaghat an publiko, labi na an mga parag-uma ngan iba pa nga mga stakeholders ha agrikultura nga makigbahin hini nga importante nga okasyon. So, an Rice Derby, usa ini hiya nga technology demonstration project, kun diin ipapakita an mga moderno, climate resilient, ngan sustainable nga mga technology ha, in terms of production, ano, hiton humay. Pinaagi hini igpapakita an mga magkalain-lain nga agricultural technologies nga makakabulig ha mga parag-uma, pagpauswag han ira ani, mapaiban an ira gasto sa produksyon, ngan of course to maparig-on, ano, an food security ha probinsya ngan ultimately hiton Region 8. So, ini nga programa pangungunahan han Department of Agriculture Regional Field Office 8, kaupod an Provincial Government of Eastern Samar, ngan iba pa nga mga partners ngan stakeholders, ngan of course, hiton Municipal Government of Dolores. So, yes, tomorrow ini, July 28, Magkakamay-ada la hin misa, then afternoon na, ano, an official launching, Ate Sok. Anyway, para hiton Laray Uluhan, mga headlines, mga balita nga nahikay han Team PIA Eastern Samar para yana nga adlaw, Martes, Hulyo 28. Borongan City naglunsad han Nutri Caravan komo pagselebrar han Nutrition Month. Ngan Eastern Samar lakip ha syahan nga mabebenepisyohan han Ligtas Pinoy Centers sumala ha SONA ni PBBM. So, for more information hini nga mga headlines, aton mahibabatian later ha second half hiton aton program, Good Morning Eastern Visayas. Back to you, Ate Sok. Damo nga salamat, ka-PCO Ate V Gumban. Good morning, Eastern Visayas. Ngan kadtuon ta naman adton aton mga ka-Good Morning Eastern Visayas sa siyudad han Calbayog, aada hi SM Jean Abelon han Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Good morning, Eastern Visayas. Sir Jean. Yes, thank you, kaupod Sok, maupay nga aga sa iyo ngatanan dida sa Borongan, Radyo Pilipinas sa Borongan. Sa bug-os nga management and staff, sa pagpanguna ni Station Manager Ruth Abunda, ngan sugad man sa PIA Eastern Samar, kan V, good morning. Ngan sa DYESL Sogod, Southern Leyte, kan kaupod Javic, good morning. Ngan good morning liwat sa DYDC FM, kan Miss Migay. An bug-os nga staff and management sa DYDC FM, Bisca, Baybay City, Leyte. Didi sa siyudad san Calbayog, madurudampog, diri pa nakakasirip si Haring Adlaw. May pagturutarahiti kadali, pero diri agsob didi sa amon an pag-inuran-uran. Agsob an pagdampog san kalangitan. Sa peace and order situation, mahimyang man, generally peaceful an siyudad sa Calbayog sa naglabay nga 24 oras. Sa pagtaga tubig naman, didi sa amon, waray mga bag-o nga post an Calbayog Water Company, siguro duro-diretso ini nga daloy san tubig sa aton mga gripo. Sa pagtaga kuryente naman, diin pahibaro san SAMELCO 1, an waray madayon nga power interruption sadto nga Sabado, diin maapektaran an Caraiman Substation ngan San Agustin Substation. An iton gin-isdog yana nga Sabado, Agosto 1. So, yana nga Agosto 1, Sabado, 30 minutos ngadto, tikang alas 6 san aga ngadto alas 7 san aga. Waray kuryente an Caraiman Substation ngan San Agustin Substation. 30 minutes in between alas 11 san gabi tubtob alas 11:59 san katutngasan kagabihon. Usa ka oras, ano? Dida sa Caraiman Substation, feeder F41 and F42, ngan San Agustin Substation, feeder F31 and F32. Utroon ko, waray kamo kuryente sa sulod san tag-usa ka oras sa aga. Alas 6 ngadto alas 7 san aga, ngan sa katutnga naman sa gagabihon, tikang alas 11 ngadto alas 12 san midnight. Tungod ini san maintenance activity along Paranas and Guindapondan nga linya. 89 kV transmission line. So, sa iba pa nga pahibaro san Samelco 1, an para naman sa iba nga areas, notice of scheduled power interruption. Yana ini nga last July 26 pa ngay-an. Bali, sadto nga usa ka adlaw san Domingo. Ngan, bueno, sa mga headlines naman, mga balita nga ig-share san DYOG, Radyo Pilipinas Calbayog sa second half san Good Morning Eastern Visayas. Calbayog ngan Catbalogan nagkaurusa para sa EVRAA 2027. Friends rescued sa Samar, humarawat financial assistance ilarom san LSIP. Public consultation sa proposed schedule of market values, ipapahigayon sa tulo nga bungto san Samar. Mga detalye sini katukiban niyan sa second half san Good Morning Eastern Visayas, alas 8:26. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, aton naman kadtuon an aton partner sa academe, hi Ate Mikay Gongora, Micaela Gongora, hiton DYDC FM, sibianan hiton VSU, Visayas State University. Ate Mikay, go ahead. Yes, Ma'am Sok, daghang salamat. Good morning. Maupay na aga ha aton mga kaubanan po diha, ano, sa aton mga nagpaminaw. Good morning, maupay na aga gihapon kang Sir Jean Navilon sa Radyo Pilipinas Calbayog. Ingon man sa mga nagpaminaw diha ang dapita, maupay na aga gihapon kang Ma'am V Gumban. Oo. Sa aton mga Waray-Waray na listeners, maupay na aga. Good morning. Ingon man diha sa atong partner station sa Radyo Pilipinas Sugod, Sir Jevic. Yes, sir. Good morning. Maadyong buntag. And of course, dinhi sa atong tungaan Visayas State University. Good morning. Yes, maayong buntag, Baybay City, Leyte usab, no? Oo, sa mga nagpaminaw nato, maparadyo man o via Facebook Live, mga higala. Sa makausa pa, good morning and happy Tuesday. Adlaw Martes karon, Hulyo 28, tuig 2026. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrillo, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora, ang inyong makauban karong Martes nga edisyon dinhi ning atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Mga higala, alang sa atong mga pasiunang impormasyon, mag-una kita sa atong update sa panahon. Base sa gipagawas diri sa atong Weather Advisory and Information System sa VSU, ang kondisyon karong taknaa, cloudy, o karong adlawa, cloudy. 25 to 30 degrees Celsius ang atong temperatura ug adunay 50% nga tsansa sa pag-ulan. Mga higala, andamon na gyud nato ang atong payong, raincoat ug any protection sa ulan, kay dunay 50% nga tsansa. Though diri, wala kita nasinati nga pag-ulan, apan na cloudy, no, ang atong panahon and dili gyud ingon ka init or wala gyud hingpit nga nagpakita ang atong haring adlaw. So, murag chill, calm ang atong panahon karon dinhi sa dakbayan sa baybay. Ang atong current heat index anaa sa 27 degrees Celsius. So we need to drink plenty of water and stay hydrated, mga higala. So, so far, mao kana ang atong update sa panahon dinhi sa dakbayan sa baybay. Og sa lain pa nga mahinungdanong impormasyon, by the way, ang resulta, no, sa atong kato bitaw nga Doctor of Medicine program, aduna na, gipagawas na ang 40 ka successful applicants, no, nga mamahimong pioneering batch para sa Doctor of Medicine program sa VSU College of Medicine. So, nagpagawas na ang resulta sa 40 ka successful nga mga aplikante alang sa naasoy nga degree program. So, mamahimong i-check ninyo inyong email and log in sa admissions portal to view your application results. Oh, as you begin your journey through VSU's community-oriented nga medical education, no? Nanghinaot ang atong administrasyon nga you will learn, grow, and serve communities with compassion after you graduate, no? So, mao kana, mga higala, ang atong pinaka bag-o nga nga ano, mahinunong pahibalo diri sa VSU. And adunay pahibalo sa publiko, proposed schedule of market values sa dakbayan sa Baybay. Sa tanang tag-iya og propiedad, mga hinungdan og mga residente sa dakbayan sa Baybay, so kini pinasubay sa Republic Act Number 12001, Real Property Valuation and Assessment Reform Act. Gipahibalo dinhi ang gisugyot nga schedule of market values alang sa tanang klase sa real property sa dakbayan sa Baybay ug giandam sa opisina sa City Assessor subay sa Philippine Valuation Standards ug nunot niya, mga higala, ang kuan, no, adunay konsultasyon sa publiko karong Hulyo 30, sugod alas 9 sa buntag sa may Bagsakan Center, atubangan sa Baybayani, dakbayan sa Baybay. Ug ang ikaduhang konsultasyon, Agosto 6 ning kasamtang tuig, alas 6 sa gabii, didto sa may Multipurpose Gym, Barangay San Agustin, dakbayan sa Baybay. So, mao kini ang gipahibalo sa City Assessor dinhi sa dakbayan sa Baybay. And sa atong tubig naman, adunay disconnection advisory nga gipagawas ang Baybay City Water District, Area 16 ug Mapuhon, July 29 sa may Barangay Candadam ug sa may Barangay Candadam sa may Brandy Island, and on Thursday, July 30, sa may Area 17, Barangay Santa Cruz. Ug mga higala, ang atong LEYECO 4 nagpagawas usab og NGCP Power Advisory Number 2026-028. Adunay pahigayon nga scheduled maintenance activity along Maasin to Baybay nga transmission line karong Hulyo 30 ug Hulyo 31, that is Thursday and Friday. Sa apektado nga lugar, entire Inopacan to Matalom area, 1 hour between 5 a.m. to 6 p.m. No, 5 a.m. to 6 a.m. So, 1 hour lang siya, mga higala. Entire Inopacan to Matalom area, July 30 and July 31. So, sa peace and order naman, generally peaceful lang atong dakbayan sa Baybay. Padayon ug aktibo ang atong mga kapulisan sa pagpahigayon og mga measures, no, aktibidades, interventions para masiguro ang atong safe and secure Baybay City. An ingon man sa atong mga motorista. Padayon gihapon ang ilang pagpahigayon niining education drive, Motorist Information and Education Drive. Oo, aron na masiguro gayod ang luwas nga pagmaneho tungod kay lagi, no, ubay-ubay usab ang mga aksidente sa kadalanan. So, mag-amping gayod ang atong mga motorista, mga higala. And so far, mao kana ang atong mga pasiuna impormasyon, kalambuan, pahibalo, pahinumdom gikan sa atong Sibianan ug sa atong dakbayan sa Baybay. Alang sa mga balita nga nakalap, Institute of Human Kinetics andam na alang sa First International Research Conference niini. ATI Artiza 8, malampuson gipahigayon ang masagana nga Coco Buhayan, Radyo Eskwela sa pagniniyugan alang sa mga coconut farmers sa Eastern Visayas. Katapusang hugna sa BHW training, gipahigayon sa Baybay City Health Office. Sa tangiang dugang detalye ning mao mga balita sa second half ni atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang 32 minutos na nakalabay ha alas 8, ngan adi naman aton ig-share nga balita han DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, PhilHealth Yakap Program, Healthcare Financing, iginhayag ha UHC Summit 2026. Samtang House Minority Leader Libanan nagingita hin dugang nga 1 bilyon peso nga pondo magpapaursa hit 30 nga SUC Medical School sa nasod. Ngan adi naman adton gintutukan han amon water utility, iginpapatuman o igpapatuman nga mga proyekto, iginproproponer nga pagbabag-o hit taripa hit tubig, iginplastar han BWD ha public hearing. Pira la ini hiton mga balita nga ig-share han DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, mga ka-Good Morning Eastern Visayas, magpabilin nga nakatutok ha Good Morning Eastern Visayas, kay dida hiton second half, amon iglalatag adton mga detalye nasabi nga mga balita nga dinhi la niyo mababatian ha Good Morning Eastern Visayas. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Hindi ko na kaya. Konting tiis na lang, darling. Uwi din yung mga yan. Bukas, dito ulit tayo mag-aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-16 ang aircon? Eh, baka mainitan yung mga tropa ko na, eh. At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman, eh. 25 lang, sapat na! I-set ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, 35 minutos na nakalabay alas 8 ngan aton na pasadahan an pagpapadangat han mga balita. Kadtuon naton an aton mga ka-RP ha Sugod, Southern Leyte. Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ug para sa mga balita dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte, Southern Leyte Police Provincial Office kon SLPPO gipasidunggan isip Best Police Provincial Office. Para sa detalye, ani an report ni Miss Dalia Abiera Orit. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagkabaton og dakong pag-ila ang Southern Leyte Police Provincial Office kon SLPPO, human kini gihatagan sa pasidungog Monthly Upper Awards isip Best Police Provincial Office alang sa buwan sa Hunyo. Ang pasidungog naglangkob sa Certificate of Excellence ug usa ka tropeyo nga gidawat mismo ni Provincial Director Police Colonel Raymundo Graviles atol sa seremonya sa Camp Bantog sa Dakbayan sa Maasin. Sumala sa SLPPO, ang maong pag-ila usa ka pagpamatuod sa lig-on nga paningkamot, epektibo nga pagpangulo, ug hiniusa nga dedikasyon sa tanang kawani sa opisina sa paghatag og dekalidad nga serbisyo sa kapulisan ngadto sa katawhan sa Southern Leyte. Matod pa ni Police Colonel Graviles, ang maong pasidungog dili lamang alang sa usa ka indibidwal, kun dili alang sa tanang personahe sa SLPPO nga nagpakita og kakugi, disiplina ug dedikasyon sa ilang katungdanan. Gipasalamatan usab sa Provincial Director ang tanang miyembro sa SLPPO alang sa ilang bililhong kontribusyon nga mao'y hinungdan sa pagkab-ot sa maong pasidungog. Balita gikan sa Southern Leyte Police Provincial Office. Para sa Bagong Pilipinas, Dalia Abiera Orit, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balita tikang dinhi ha Borongan City, Borongan City naglunsad han Nutri Caravan komo pagselebrar han Nutrition Month. Dugang nga impormasyon, adi an akon balita. Gindumara han City Health Office Nutrition Section han Borongan City an Nutri Caravan ha Barangay San Gabriel, sugad kabahin han selebrasyon han ika-52 nga Nutrition Month nga may tema nga Nutrisyon at Kalikasan, Ating Pangangalagaan. An Barangay San Gabriel amo an syahan ha upat ka barangay nga bibisitahon han Nutri Caravan nga nagtutuyo pauswagon an hibaro han komunidad mahitungod han koneksyon han nutrisyon, seguridad ha pagkaon ngan pag-atubang han mga epekto han climate change. Naghatag hin mga impormasyon an City Nutrition Action Officer, representante han City Environment and Natural Resources Office ngan City Agriculture Office mahitungod han pagkaon han masustansya, pag-ataman han kalibungan, ngan pagpasarig han supply han pagkaon. Target han kampanya an mga kag-anak nga nagaataman han mga kabataan nga malnourished, pati an mga may non-communicable disease sugad han hypertension ngan diabetes. Naghatag liwat hin nutrition counseling an City Health Office agod buligan an mga partisipante ha pagpili hin mas himsog nga pagkaon ngan paglikay han mga sakit. Kabahin liwat han aktibidad an pagpasundayag han mga lokal nga produkto ngan pagkaon nga ginproduce sa mga residente han barangay agod suportahan an lokal nga panginabuhi ngan ipakita an importansya han paggamit han mga lokal nga produkto. Nagtapos an Nutri Caravan pinaagi han My Health Promise, diin naghimo hin personal nga panumpa an mga partisipante nga magpabilin hin healthy nga pamaagi han pagkinabuhi para ha ira pamilya ngan komunidad. Para ha PIA Eastern Samar, V Tolentino Gumban, nagbabalita. Damo nga salamat, ka-PCO V Gumban. Good morning, Eastern Visayas. Calbayog ngan Catbalogan nagkaurusa para sa EVRAA 2027. Sa detalye han report ni Jemar Sumino. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Nagkaurusa an Calbayog ngan Catbalogan City para san pagpreparar san tiarabot nga Eastern Visayas Regional Athletic Association or EVRAA Meet 2027. An Sport Board meeting nga ginpangunahan ni Regional Director Salustiano T. Jimenez ginbuhat sa Rosario Hills Resort, Payao sa Catbalogan City para ighan-ay an ginkikinahanglan nga preparasyon san tiarabot nga dako nga aktibidad. Personal nga tinambong an mga mayor san duha nga syudad, si Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy ngan si Catbalogan City Mayor Dexter Uy. Dida san katitirok, ginsiguro nga ngatanan nga kikinahanglanon san EVRAA 2027 matatagan tua nga solusyon sugad san pagiging andam san venue, kun diin mag-uukoy an mga partisipante, transportasyon ngan logistics, seguridad san ngatanan, pati an sistema san medical emergency nga pagresponde. Gintagan duon sa katitirok nga an pagkaurusa san ngatanan nga ahensya sugad san LGUs, DepEd ngan mga kasugbong nga institusyon an magiging susi san kalampusan san tiarabot nga sports event sa rehiyon. An pagtambong san mga lideres san duha nga syudad kaupod an liderato san DepEd sa rehiyon nagpapakita san seryoso nga pagpadukwag san regional sports development, athletic excellence ngan pagkaurusa san komunidad para san kalampusan san EVRAA 2027. Para sa Bagong Pilipinas, JM Sumino, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, JM, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Institute of Human Kinetics andam na alang sa First International Research Conference, isip kabahin sa selebrasyon sa ika-50 nga anibersaryo niini. Ani ang detalye sa report ni Ray Bael, student intern. Pormal nang nag-anunsyo ang Institute of Human Kinetics kun IHK sa Kinetika at Kultura, the first International Research Conference in Physical Education, Sports, Culture, and Art Education nga gikatakdang ipahigayon karong Hulyo 29 hangtod 30, 2026. Ang maong kalihukan kabahin sa pagsaulog sa ika-50 nga anibersaryo o golden anniversary sa institusyon, salmutan ang maong komperensya sa mga nangunang scholar, magtutudlo ug mga tigpanukiduki gikan sa nagkalain-laing dapit. Usa sa mga nagsilbing keynote speaker si Dr. Joseph Lobo sa Bulacan State University nga maghisgot sa mga implikasyon sa artificial intelligence kun AI ug surveillance sa physical education ug performing arts. Ang maong international nga komperensya nagsilbing mahinungdanong plataporma sa mga pagpalambo sa kultura sa panukiduki ug kolaborasyon alang sa malungtaron nga kalambuan. Gikan sa VSU DYDC FM, Ray Bael, student intern. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Ray Bael, sa imong report. Good morning, Eastern Visayas. Salamat, Ate Mikay, ngan didi naman ha amon nga syudad han Borongan, manaliwat titikangan an pagpapadangat han mga balita. PhilHealth Yakap Program, Healthcare Financing, iginhayag ha UHC Summit 2026. An detalye tikang kan kasamang Penpen Pumida. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Iginhayag ni Dr. Henry Madura, Local Health Insurance Office Head han Ormoc City, an PhilHealth Yakap Program ngan an kamahinungdanon han healthcare financing durante han iya presentasyon ha Universal Healthcare Summit han nakalabay nga Hulyo 23 sa Provincial Capitol Gym, Borongan City. Ha iya presentasyon nga may tema nga Healthcare Financing, Reducing Costs and Strengthening Financial Protection for Filipinos, iginsaysay ni Madura nga an Universal Healthcare Act nagtutuyo nga mapamenos an gasto sa panlawas ngan maparig-on an pinansyal nga proteksyon han kada Pilipino pinaagi han mas episyente nga pagdumara han pondo para ha serbisyo panlawas. Iya liwat ginklaro nga an PhilHealth may tulo nga panguna nga katengdanan ha health financing, revenue generation, allocation, pooling, and strategic purchasing nga nagsisiguro nga may igo nga pondo ngan episyente nga paggamit hini basi maihatag an dekalidad nga serbisyo panlawas. Gintagan duon liwat niya nga pinaagi han UHC an pagtutok han gobyerno nabalhin tikang ha hospital-centered nga sistema ngadto ha primary care-oriented health system, diin ginpapakusog adton disease prevention, early diagnosis, continuity of care, ngan pagmenos han pinansyal nga kabug-at han mga pamilya. Kabahin han presentasyon an pagkilala han PhilHealth Yakap kun Yaman ng Kalusugan Alagaan Program nga nagkahatag hin libre nga primary care services sugad han check-up, laboratory examinations, cancer screening tests, ngan mga medisina pinaagi han accredited health facilities ngan pharmacies. Sumala kan Madura, may 54 nga basic medicines nga sakop han PhilHealth Yakap, lakip an mga tambal para ha impeksyon, alta presyon, diabetes, hika, cardiovascular diseases, ngan iba pa nga mga komon nga mga sakit. Sakop liwat han programa an mga screening test para ha breast, lung, colorectal, ngan liver cancer. Iya liwat iginpahibaro an padayon nga pagpahaluag han mga benepisyo han PhilHealth, sugad han mas dako nga maternity care package, newborn care package, outpatient mental health package, nga nagkakantidad hin tubtob 16,000 pesos, animal bite treatment package nga nagkakantidad 5,850 pesos, outpatient therapeutic care package para ha mga bata nga may severe acute malnutrition nga nagkakantidad hin tubtob 17,000 pesos, ngan an oral health package nga nag-uupod han dental care services pinaagi han accredited providers. An presentasyon ni Madura in kabahin han UHC Summit 2026 nga nagtitinguha nga mapakusog an implementasyon han universal healthcare ha Eastern Samar agud mas mapahalapad an access han publiko ngadto ha dekalidad, abot kaya ngan patas nga serbisyo panlawas pinaagi han ginpahaluag nga mga benepisyo han PhilHealth. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, kasamang Penpen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain pa nga impormasyon, PWD Week celebration paghimuon sa lungsod sa Libagon. Ari si Ma'am Gemma Destriza magatod sa report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Nahibaw karon ang tanang mga persons with disability sa lungsod sa Libagon, Southern Leyte, nga ang mga PWD o ang PWD Week Celebration 2026 himuon na karong Hulyo 31, ala 1 ang takna sa hapon hangtod sa alas 5. Sumala sa pahibaw, ang pagbalhin sa schedule gihimo tungod sa dili maadyo nga kahimtang sa panahon. Base sa weather forecast, gilauman nga padadyon ang pag-uwan-uwan ug posible nga mga thunderstorms kon kilat ug ingon man dawgdog gikan sa Lunes hangtod sa Huwebes. Bisan pa man nga adunay posibilidad sa ulan sa Biyernes sa buntag, gilauman nga moadyo ang panahon sa hapon aron masiguro ang luwas ug hapsay nga pagpahigayon sa maong kalihukan. Usa sa mga rason mao ang paghatag og higayon sa mga PWD ug ingon man, labi na ang mga PWD nga mga estudyante nga makatambong sa selebrasyon. Ang orihinal nga schedule nagtumong sa regular nga adlaw sa klase nga mahimong makababag sa ilang partisipasyon. Gipatin-aw usab ang mga desisyon sa pagbalhin sa petsa gihimo sa Municipal Social Welfare and Development Office ug Persons with Disabilities Officers, kon PDAO, ug koordinasyon sa pag-udyon sa mga partner barangays, mga kauban nga local government unit sa pagpatuman sa maong kalihukan. Naghangyo ang mga opisyal sa pagsabot sa kooperasyon sa tanan nga nangadyo og pasaylo sa bisan unsang kahasol nga mahimong resulta sa pagbag-o sa schedule. Gilauman nga pinaagi kini nga masiguro ang kaluwasan ug ingon man kasadyon sa mga ug mas daghan nga partisipasyon sa tanang persons with disabilities, ilabi na sa mga estudyante. Balita gikan sa lungsod sa Libagon para sa Bagong Pilipinas, Gemma Destriza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang dugang nga balita tikang dinhi ha probinsya han Eastern Samar, Eastern Samar lakip ha syahan nga mabebenepisyohan han Ligtas Pinoy Center sumala ha SONA ni PBBM. Dugang nga impormasyon, adi an akon balita. Iginlatag ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. an padayon nga paningkamot han nasyonal nga gobyerno ha pagparig-on han kahandaan kontra kalamidad, pinaagi han pag-anunsyo nga an Eastern Samar usa han syahan nga mga probinsya nga pagtutukuran han Ligtas Pinoy Centers. Ha iya ikalima nga State of the Nation Address o SONA han Lunes, Hulyo 27, nagsiring an presidente nga matikang na yana nga tuig an pagtukod han mga disaster resilient evacuation centers ha mga lugar nga pirmi nakakaeksperyensya hin kalamidad, lakip na an Bicol, Eastern Samar, Bukidnon ngan Davao de Oro. Sumala ha presidente, an mga Ligtas Pinoy Centers igdidisenyo nga makaresister ha super typhoon nga may kusog nga hangin nga naabot hin 340 kilometers per hour ngan magnitude 8.4 nga linog. Ginlalauman nga ini nga proyekto magpaparig-on han disaster preparedness ngan maghahatag hin mas safe nga lugar para ha mga komunidad. Iginsumat liwat ni Presidente Marcos nga human na an konstruksyon ngan ginagamit na utro an pipira nga naruba nga mga tulay han nasod, lakip na an San Juanico Bridge ha Leyte, ngan an Calbiga ngan Luan Bridge ha Samar. Ginpabug-atan liwat han presidente nga kinahanglan de-kalidad ngan marig-on an ngatanan nga pampubliko nga imprastruktura. Ginduso liwat niya an pag-amyenda han National Building Code basi masunod an moderno nga mga pamantayan ngan masiguro nga an publiko ngan pribado nga mga estruktura in andam ha mga kalamidad. Tinambong ha SONA hira Eastern Samar Governor Ralph Vincent RV Evardone, Eastern Samar Representative Christopher Sheen Gonzales, 4Ps Party List Representative ngan House Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan, ngan anay Eastern Samar Governor Ben Evardone, nga nagpahayag han ira suporta ha mga programa han nasyonal nga gobyerno para ha padayon nga pagparig-on han disaster resilience ngan pag-uswag han probinsya. Para ha PIA Eastern Samar, V Tolentino Gumban, nagbabalita. Good morning, Eastern Visayas. Sa kadugangan pa nga balita didi sa siyudad san Calbayog, adi an report ni kaupod Charmaine Perito Balbes. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Kon marawat financial assistance sa ilarom san Local Social Integration Program, LSIP, an 22 nga France rescued sa probinsya san Samar. An mga benepisyaryo an nagpailarom sa proseso san reintegration sa bulig san 14th Infantry Avenger Battalion, Philippine Army. An aktibidad an ginpangunahan san gobyerno probinsyal san Samar sa pakigburubligay san Provincial Social Welfare and Development Office, Department of the Interior and Local Government ug iba pa nga partner agencies. Katuyoanan san programa nga mabuligan an mga kwalipikado nga anay rebelde nga makatikang utro pinaagi san suporta pinansyal ug paghatag oportunidad nga magkamay-ada legal ug produktibo nga panginabuhian. Parte an LSIP san padayon nga paniguro san gobyerno nga igduso an sustainable nga kahimyangan sa Samar pinaagi san reintegration san mga France rescued sa ira mga komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balbas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Charm, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain pang balita, ATIRTZ 8, Malampusong gipahigayon ang masaganang Kokobuhayan Radyo Eskwela sa pagniniyugan alang sa mga coconut farmers sa Eastern Visayas. Ani ang detalye sa report ni Glody Cayunda. Malampusong gipahigayon sa Agricultural Training Institute Regional Training Center kon ATIRTC 8 ang masaganang Kokobuhayan Radyo Eskwela sa pagniniyugan, usa ka School on the Air kon SOA nga programa alang sa mga coconut farmer sa Eastern Visayas, diin 1,018 ka partisipante ang malampusong nakahuman sa pagbansay. Sa kinatibuk-an, 516 ka graduates ang gikan sa Northern Samar, samtang 502 ka graduates ang gikan sa Biliran, diin ilang madinaugong nadawat ang ilang mga sertipiko isip pag-ila sa ilang dedikasyon ug aktibong partisipasyon sa programa. Sa Northern Samar, ang mga nagtapos nagikan sa mga lungsod sa Allen, Catarman, Catubig, Gamay, Laoang, Las Navas, Lavezares, Lope de Vega, Mapanas, Mondragon, Palapag, Rosario, San Antonio, San Isidro, San Jose, San Roque, Silvino Lobos ug Victoria. Samtang sa Biliran, ang mga graduates nagikan sa Almeria, Biliran, Cabucgayan, Caibiran, Culaba, Cauayan ug Naval. Ang matag sertipiko nga ilang nadawat nagsimbolo sa ilang dedikasyon sa pagpalambo sa ilang panginabuhi panginabuhian, pagpauswag sa ilang mga kalubian, ug pagpalig-on sa industriya sa lubi pinaagi sa kahibalo ug inobasyon. Gipasalamatan usab ang mga SOA facilitators, municipal agriculturists, local government units kon LGUs, ug mga partner agencies sa ilang padayon nga suporta sa maong programa. Ang kalampusan sa 1,018 ka coconut farmers nagpamatuod sa hiniusang paningkamot sa paghatag og kahibalo ug kabag-ohan aron mapalig-on ang industriya sa lubi ug mapauswag ang panginabuhian sa mga mag-uuma sa Eastern Visayas. Gikan sa VSU DYTC FM, Glodic Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang House Minority Leader Libanan naghihingita hin dugang nga 1 bilyon peso nga pondo nga magpapaursa han 30 nga HUC medical school sa nasod. An detalye tikang kan kasamang Daisy Belizar. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Naghangyo hi House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan ha Kongreso hin masobra 1 bilyon pesos nga dugang nga pondo agod mapadagmit an pag-uswag han mga medical school ha mga state universities and colleges kon HUCs ha sakob han nasod. Sumala kan Libanan, panuyo hini nga makaproduser hin mas durudamo nga mga doktor agod mabuligan an kakulangan hin mga medical practitioner, labi na higurayo ngan marginalized nga mga komunidad. Igin-insister han magbabalaod nga an pondo para hiton Seed Fund for the Development of Medical Schools and HUCs in kukuhaon ha 2027 national budget. Ha pagkayana, naabot na hin 30 an kadamuon hiton mga HUC nga may-ada medical school tikang hiton dati nga 25 la. Lakip na dinhi adton gin-abrihan han Commission on Higher Education nga lima nga bag-o nga HUC nga mag-oopreser hin Doctor of Medicine program para han academic year 2026-2027. Sugad han Eastern Samar State University kon ESSU, Visayas State University kon VSU, ngan University of Eastern Philippines kon UEP. Pahayag pa ni Libanan, kinahanglan nga mas mapadagmit an pagpatuman hini para mapatag an oportunidad ha edukasyon ha medisina ngan maparig-on an pampubliko nga serbisyo medikal. Hi Libanan adto nangunguna nga author han gin-aprubaran nga balaudnon ha Kamara nga nagtutuyo ma-institutionalize an Eastern Samar State University College of Medicine didi ha syudad han Borongan. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat kasamang Daisy Belizar. Good morning, Eastern Visayas. Kaandam sa kalamidad, gipalig-on sa BFP San Juan. Ania si Rhea Micate maghatod sa report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gipalig-on sa Bureau of Fire Protection kon BFP San Juan Fire Station an kaandam batok sa kalamidad pinaagi sa series of fire drills ug emergency preparedness activities isip kabahin sa pagsaulog sa National Disaster Resilience Month 2026. Gipahigayon an unang fire drill sa Saint Joseph College sa San Juan Campus, nga aktibong miapil an mga tinun-an, magtutudlo ug kawani. Gitabangan usab sa BFP an eskwelahan sa paghimo sa School Emergency Response Team kon SERT aron mapalambo an koordinasyon ug pagtubag panahon sa emerhensya. Nagpahigayon usab og fire drill an BFP alang sa mga empleyado sa Panaon Araujo Services Incorporated aron mapalig-on an ilang kahibalo sa fire response, hustong evacuation ug kaluwasan sa lugar sa trabaho. Matod sa BFP, kabahin kini sa padayon nilang kampanya sa pagpalig-on sa disaster preparedness ug fire safety sa komunidad. Balita gikan sa lungsod sa San Juan para sa Bagong Pilipinas, Rhea Micate, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Oras sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, alas 8:58 na sa buntag. Og dinhi una kami manaminit para sa ato nga programa, no, nga Good Morning Eastern Visayas, sa ngan sa mga kauban sa pikas lawak sa Master Control, si Kuya Jun Antegra, ug sa ato mga reporter nga naghatod og balita karong adlaw nga Tuesday. Og update lang data sa panahon karong yung orasa, nakasinati og kusog nga pag-uwan dinhi sa lungsod sa Sogod. So, amping-amping kitang tanan. Og kini ang inyong nakauban sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sogod, Jevic Epis. Once again, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ngan para naman ha PIA, tubtob ta la kami liwat dinhi. Damo nga salamat han iyo pagpamati. Tubtob ha sunod nga higayon, maupay nga adlaw ha tanan. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. An tikang naman didi sa Calbayog City, sa ngaran sa nakaupod ko sa kontrol, si Joven Cardenas. Ini naman an iyo nakaupod, Jean Navilon, nagpapasalamat sa iyo pamati. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, dinhi usab natapos ang partisipasyon sa DYDC FM. Temporaryo na usab kami nga manamilit sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrillo, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Michaela Gongora, ug daghang salamat sa atong news contributors, Ray Bael and Glody Cayunda. Daghang salamat, mga higala, sa makausa pa, maayong buntag. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, 1 minuto na la, ma-alas 9 na. So, hini nga punto, kami temporaryo nga mananamilit adton tibuok nga person. Good morning, Eastern Visayas. Ngan an ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tekudes, ngan an amon admin, kan Kuya Buboy Rubin, ngan syempre an amon didi super taking engineer, thanks much, Engineer RV De Dios. Ngan adton, ha ngaran naman adton mga tig-contributor nga mga balita niyan nga edisyon han Martes, Hulyo 28, Ate Daisy, Ate Pen. Ngan ha ngaran hiton tibuok nga person, good morning, Eastern Visayas, an PCO, an Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ngan syempre an VSU DYDC FM, Ate Sok, makausa pa. Good morning, Eastern Visayas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise!